Governu alerta nafatin ba ema hotu atu labele sunu ai no tesi ai arbiru. Sekretáriu Estadu Floresta husu ba entidade hotu atu labele sunu ai no tesi ai arbiru, atu nune'e labele fó impaktu ba ambiente. Governante hato'o lia hirak ne'e relasiona ho Organizasaun Meteorolojia Mundiál katak nasaun balu iha Sudeste Aziátiku, inklui Timor-Leste, sei hasoru fenómenu El Niño ne'ebé iha probabilidade husi 80% to'o 100% akontese iha fulan Jullu ba oin no kontinua to'o inísiu tinan oin. Ita hatene katak kuandu akontese bailoron naruk, sei afeta mós ba ita-nia agrikultura sira, ita-nia produtu hortikultura, no mós ita-nia produsaun ne'ebé mak hanesan sei menus tanba ita labele halo kuda, ita labele kolleita tanba bailoron naruk. I sei mosu akontese mós rai manas i bee-matan sira, rekursus bee ne'ebé mak hanesan iha sei menus, i biodiversidade sira ne'ebé mak hanesan iha, ita-nia balada foik ne'ebé maka iha rai-laran, no mós iha área floresta sei afeta. I tanba ne'e mak hanesan tenke ser ita komunidade tomak ne'ebé maka iha país ida-ne'e tenke ser envolve diretamente hodi kuidadu ita-nia área floresta, kuidadu ita-nia paizajen naturál sira ne'ebé mak hanesan iha, i labele sunu rai, labele tesi ai, no mós labele estraga ita-nia balada foik sira ne'ebé mak moris naturál iha área floresta. Nune'e mós Sekretáriu Estadu Floresta mós esplika, sei servisu hamutuk nafatin ho autoridade relevante sira hodi halo sensibilizasaun no kontrolu sidadaun sira ne'ebé sunu no tesi ai arbiru. Tanba ambiente atu seguru presiza ema hotu nia kontribuisaun. Korpu Guarda Floresta ne'ebé maka estaka iha munisípiu sira, no mós iha postu balu, iha suku balu, ita sei halo informasaun, alerta informasaun ne'e ba sira, para sira halo antisipasaun se karik akontese El Niño, i sira nafatin kontinua hanesan halo patrullamentu ne'ebé mak intensivu, hodi nune'e labele akontese hanesan ema sunu rai, no mós tesi ai iha fatin-fatin sira ne'ebé mak hanesan iha bee-matan, no mós área protejida sira ne'ebé mak hanesan iha. Tuir Kódigu Penál artigu 217, kona-ba flora no fauna, númeru 1 define ema ne'ebé ho grave prejuízu ba meiu ambiente, tesi, sunu, fukit, rekolla ka halo tráfiku ilegál ho flora nia espésies ne'ebé hetan klasifikasaun hanesan ameasada ka ho perigu atu hotu, ka espésie ne'e nia semente, tanba destroi ka altera gravemente nia habitat naturál, sei hetan pena prizaun to'o tinan 3 ka multa. Adérito Ximenes, Benvinda Ximenes, GMN.